Кӑҫал ҫӗрулми куравӗ «Контур» комплексра пуш уйӑхӗн 3-мӗшӗ-4-мӗшӗсенче иртет. Раҫҫейри 21 регионтан тата Беларуҫ Республикинчен предприятисем хутшӑнма палӑртнӑ унта. Ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗсем, ҫавра сӗтелсем иртӗҫ. Ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе те астивме пулӗ. Вӑрлӑх сутӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, хаксем пахалӑхне кура вӑтамран 12-30 тенкӗ. Кӑҫал иккӗмӗш ҫӑкӑр хакӗ палӑрмалла ӳсмест. Мӗншӗн тесен республикӑра пӗр ҫын пуҫне 120 килограмм туса илнӗ. Раҫҫейре ку кӑтарту 230 килогрампа танлашать. Пысӑк суту-илӳ сечӗсене Пакистанран, Египетран ҫӗрулми турттарнӑран республикӑри фермерсем тӑкак тӳсеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗрулмие алран алла сутакансенчен хӑтӑлма тӑрӑшмалла, ҫак ҫимӗҫе туса илекенсене хӑйсене тӳрремӗн суту-илӳ тума майсем туса памалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Нарӑс пуш уйӑхӗсенче тилӗсем чупма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавна пула вӗсем хӑйсене питӗ тискеррӗн тытаҫҫӗ. Кил хуҫалӑхри чӗр чунсене тапӑнас хӑрушлӑх та пур. Ветеринарсем килӗрен ҫӳресе лашасене, ӗнесене, сыснасене вакцина тума палӑртнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ветеринари службин тӗп инспекторӗ Сергей Скворцов ял тӑрӑхӗсенче йытӑсене, кушаксене шута илме йывӑртарах тет. Ҫавӑнпа хуҫисем килӗшсен вӗсене жетонсемпе, чипсемпе паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта спецавтохозяйство ҫулсерен пине яхӑн килсӗр йытӑ тытать. Электронлӑ правительствӑна Чӑваш Ен Раҫҫейри ытти регионпа танлаштарсан самай маларах хута янине палӑртрӗҫ ларура. Уйрӑмах Йӗпреҫ, Комсомольски, Ҫӗрпӳ районӗсемпе Улатӑр хулинче ҫак ҫӑмӑллӑха алла илекенсем ытларах. Республикӑра пурӑнакан 190 ытла ҫын пӗлтӗр электронлӑ правительствӑпа усӑ курнӑ. Ача садне черете тӑнӑ, тухтӑр патне ҫырӑннӑ, ӗҫ шыранӑ. Ведомствӑсем те пӗр-пӗринпе электронлӑ майпа хутшӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла Чӑваш Енре халӑх сӑнавӗ интернет-портал хута кайрӗ. Пӗлтӗртенпе вӑл ҫынсен ыйтӑвӗсене йышӑнма, хуравлама пуҫланӑ. Хуласемпе ялсене илемлетессипе, хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Ҫурт картишӗсене ҫутӑпа тивӗҫтересси, тротуарсемпе автомобиль парковкисене, ача-пӑча лапамӗсене юртан тасатасси канӑҫсӑрлантарать ҫынсене. Ҫавӑн пекех порталта ларакансем ҫулсем пирки пӑшӑрханаҫҫӗ. Светофорсен ӗҫ-хӗлне асфальт ҫулсем шӑтӑк-путӑклӑ пулнӑшӑн сивлеҫҫӗ. Управляющи компанисем хӑйсен ӗҫне ҫиелтен пурнӑҫлани пирки те асӑрхаттаракансем ҫителӗклӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.